Na ek rogor jan es yarten yegrort or na Har maveri bajin na manatsasnel myus marzeri bajinnern en Anzrevitak yerort or na sovas tsara voch hats unen kutelu voch mart ka steg voch zinvor ka perek tsel esteg gnatsel en voch meki kalerin chenk Na ek vichakneres inch a Ha na esens esi yerort or na vor ais vichak na arten sagi mot Տղեք, բերեք սաղս, հիշտենք այն ներքևը։ Զենքերը վեկալենք, հիշտենք ցած։ Հելը նայք։ Բրիզ դաշկա։